Александр Кузьмич Арсарын терибит сатахайдыгар 2-13 сыллаққа атыржақ ыйгар иебин балтыбын анчыгытта бара сылжыбыт тақпыт. Олонно биги иебитин атагар турура ден бар быппыт, кені наһа сытарете кыридым ден. Дебирде олонно тииддаққанақ сата қаятыр тииддаққана киһи үтүрер ден истеммин. Иебин илдье бардым, онна балтыбын анчык онна таган үлөрөн хылжарете. Онна тиен кырдьык иеби толок сүүрен қалла, ол эдердире кытар тепистеңе хылжар. Атаган устан кебисте ona атак сыынньак каяннан үйһыллара түһэн. Наһа шөйдик тетимняхтык сылдьан онно баран олог шөйдик атагар туран келбите. Ол кенниттен олог уһунну олорор. Билигине ме биһиэхэ баар иебит. Онно мен сатакаятыгар онна арсаарыңга олог улахаммакталаакпын кини киргенигер тамаарага. Наһа шөйдик сылдьыбыппыт, дьиҥнаа олог айылҕа ортотугар наһа үчөй дьону кытары, дьоннор онна тиен бараннар кыдьык атактарынан куһаҕаннык хаамар варикостаах, артуростаах дьон бары олох сырсан халбыттар. Таас каяннан сүүрэ хылдьыбыттар.